Фыццаг 16 спортсмены ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ Европӕйы чемпионаты боксӕй архайынмӕ. Сты Великобританийы иугонд командӕйы минӕвӕрттӕ. Райсом сӕхи ерыстӕм цӕттӕ кӕнын райдайдзысты Алания Файтинг, зӕгъгӕ, залы. Спортсментӕн ерыстӕ уыдзысты 2021 азы Токиойы сӕрдыгон олимпаг хъӕзтытӕм цӕттӕ кӕныны радон къӕпхӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Европӕйы ерыстӕ боксӕй ӕрыгӕтты хсӕн райдайдзысты Дзӕуджыхъӕуы 8 мартъийы. Цӕгат Кавказы ахӕм турнир сарӕзтой фыццаг хатт. Хуыздӕр суӕвыныл дзы тох кӕндзысты 240 спортсмены 39 бӕстӕйӕ. Европӕйы ерысты ӕрыгӕтты хсӕн архайын райдыдтам 3 азы размӕ. Иннӕ дыууӕ турниры уыдысты Румынийы. Алы хатт дӕр равзарӕм алыгъуызон уӕзты боксерты, цӕмӕй сӕ олимпаг хъӕзтыты ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕм бацӕттӕ кӕнӕм. Февралы архайдтам Венгрийы ӕппӕтдунеон турниры, уыдыстӕм ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Ныр та цӕттӕ стӕм нӕ арӕхстдзинад Уӕрӕсейы равдисынмӕ.